ko le peke u whangamua he ngai whakatapu ko pai at ki mua i he ngai laivi ko o sat ki mua. Kau ki ase mai mua he whiaf ko e ni ko uhi ngā pe ko e nai whai whake ki i laivi he weekend pe pia moi ko ki i tātā atu ki i whasi ki he muki i whao ki he patoa. Ngai tau teke vi so ne. Aku ia ngai tohi o kore me ka te au. Pelawa mua ki u tātā ma ke he pe ki fo i hiwa pau to e hiwa e angi mua ke to e mahi no angi mo to e maari e angi. O kuna usai ia he rea ki fo i hiwa ka ku hinga fuwawe kuanga tātā i he po pea na fu mawhana pe. Ka ko iai ko kore ke u tātā e atu mua he ki fo i hiwa ke make he pe ia mi he kuki i laivi ko nai whahoko. Hai ko ki fo i laivi e po ni ko tātā atu pe ki fo i hiwa. Patoa whakawaha apule anga tūko e pou
Whakaamu pe e lawa ke tau tu u whakataha. Tuku lolo mo e ngahi loto ta e whiea una. Kai te ke i ai viso ne fisi mu a. Tau hufia pea tuku ki o tua. Tala tuku o pau ke tau i kuna. Patoa toka one kua noa uata. Patoa e toka one kua noa uata. Malo apito, ko lawa e mena mo kole mai ki ai, tu au whātu. Good night all.